Sedang terjadi kebakaran di Pasar Bawah Bukittinggi. Tepatnya dekat Janjang Gantuang. Lokasi kebakaran di Pasar Bawah. Kembali Pasar Bawah Bukittinggi. Pasar Bawah, Pasar Bawah. Pasar Bawah. Iko lah sampai Maria. Kalau manjalan lo kamari yo. Hei, hei, hei. Kamari manjalan. Ha. Arah tembak kamari dia. Kamari dah, eh. Awas tabang atok kanai. Hah? Iyo, tabang atok ateh situ. Lah, lah banyak ni. Lagi. Di balakang lampu nah. Ba? Api sedang berkobar. Ya, itulah. Ba? Sedang berjibaku memadamkan api. Tim pemadam kebakaran sedang menjinakkan si jago merah. Semoga cepat terkendali apinya, ya. Lokasi di sekitaran Pasar Rempah-Rempah. Pasar Rempah-Rempah, Pasar Bawah. Ma di tu, Mi? Ma di? Dakek ka kadai amak? Tu kadai amak. Woi, bocor aia. Di kadai amak situ, ya. Eh, jauah. Salah kamari, ya. Kedai yang jual-jual pinang. Apa? Iyo. Sepertinya api udah mulai jinak. Aparat dengan sigapnya memadamkan si jago merah. Ya, nggak tahu juga ya, kebakaran, kita nggak tahu nih. Sudah yang ketiga kalinya. Semoga api segera padam. Lai capek jinak. Hah? Lai capek jinak. Mudah-mudahan ya. Alun tahu le bara buah kadai tu, alam. Oke, sepertinya api dah bisa dikendalikan. Dengan sigapnya aparat tugas. Gelap, gelap, udah gelap. Di kawasan Rempah-Rempah. Oh, di buah ko barasok yo dah. Ah, tu ah. Itu yang barasok tadi dah. Iyo. Tantang buah pinang lah. Ah, tu tantang buah tu, Bang. Ah, tu ah. Petak ni. Kita pada petak dak nampak tu. Api udah mulai jinak. Udah mulai padam. Aku buah aku barasok-rasok ragu ah. Ah, dah. Apo? Ah, iyo. Balerang lah. Balerang baru, yo. Ah, iyo. Anu, anu. Oh. Anu, sadah. Ah, iyo, sadah. Sadah. Sadah tu. Jam bara hari? 1 lewat 10 ah. Satangah jam yang lewat lah ya. Ndak tahu dia ado baka lah. Hah? Ndak tahu dia ado baka lah. Alun deh. Tahu kok apo kan, listrik kan. Mungkin belum dapat informasi deh. Dan ado baka patang ko emang dah. Oh, dekat Surogonjong. Tahu kan ado baka lah. Iya, iya. Oke, sekian dulu ya. Api udah mulai padam.